dija pacang. Dah, kéné suba. Ling tuni tiang deg-degan kénten Ida Dané. Aduh, ampura dumun nggih. Tiang penari mara-mara, mara makebah gitu. Ba gené, ba tan latihan, tan gitu lah. Aduh, ngos-ngosan no. Saru ngos-ngosan deg-degan aja, ngos-ngosan. Aduh. Lah, tiang nolih penabuh no. Ganteng-ganteng sama penabuh. Eh, penabuh sareng sami. Ajak latihan, sing nyak latihan. Kéné boling tuni bang angsel, sing angsel-angsel, eh, Dika. Eh, Dika, né, saya tahu kan nama Anda? Aduh, Ida Dané sareng sami ampura niki nggih. Oh, niki tiang désa, aduh, mara makebah ya. Apa tiang nyapa penonton dumun sareng sami niki. Swastiastu sareng sami. Punapi kénak sareng sami? Kénak, harus makan yang banyak pasti kénak. Jangan terus deh. Aduh, ngos-ngosan, Bu. Kéné koné mangkin tiang ngayah dados panjeroan. Dados pang jero. Ah, dados pang jero, dados niku. Ah, nggih nika pun. Aduh. Ngos-ngosan eh. Tumbén ngayah kéné. Oh, tuni onén ké macelep ka kalan, bo man kéné sanabung di kéné napi wastan ka kamar kecil kéné padukuhan. Uning wastané nabung nika. Buang air besar gitu. Aduh, saking tiang deg-degan gitu, aduh. Aduh. Nah, kénten pun tiang mangkin niki dados wan jero, dados wan jero niki ngiring sapamargan Ida sesuunan titiang. Sané mawasta Ida Nini Yaksi. Ida Nini Yaksi anak sakti. Sira né bani? Sira bani? Eh, sira né sing bani kéto maksud tiang. Nggih, anak sakti kénten. Iriki ya dados napi wastan nika sing ada né nyahin né kéto lho. Éngkén né orang nah, Ida nak kéné apa nah? Bah serem gitu loh, serem aja no, bokné gembrong. Coba miap cingak nggih. Cingak sareng-sareng nggih. Yang masih agak anu deh, agak serem, kasiang-kasiang bayun sang busan yang jangan né baik kénten duh. Kasiang-kasiang antara kasiang-kasiang punya perasaan teh ija mbok san nang lah tenang. Bercanda nggih, Mbok nggih. Nak busan nak seluk napi? Seluk tiang sana. Seluk nak seluk mic maksudnya. Kan seluk ané tidong-tidong ya. Ah, nika, abis nika, Ida sesuunan titiang nguasa-nguasi iriki ring jagat Karang Siluman. Kéto nyén. Ida dané udah nyingak sesuunan, Ida sesuunan tiang niki. Ampun nyén nyah nggih. Nak ngebo kénten. Tapi wastan nika rambut gembrong. Serem, mecaling. Sira né bani, nah, mijap nyingak mangkin pang ten tiang ngucang acuh. Sué tiang ngucang acuh, mangkin jagi tangkilin titiang. Kénkén Bapak nika? Adi lén tuni kilang-kilang, Pak. Istilah tiang nak, dan Pak, tiang bercanda, Pak. Nggih, mangkin jagi panten tiang sué tiang ngocang-ngocang di dia tiang nak kan wénten ngok liku tiang, dia manten meragan jagi kénten tapi wastana ngemel-mel. Oh, aduh, aduh. Aduh, aduh, gini, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aratu, Aratu, Palungguh titiang. Duh, was mageluh, Nyai ditu ngorta. Aduh, tumbén, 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 seken tumbén tiang niki Aratu ngayah, oh. 2 tahun tiang ngoyong di jumah. Mara kék jani yang bangun dadi désak rai napi apa dadan niki. Nggih, nggih, durus, durus Aratu, yén sampun tajak Sang Hyang Surya Dipati, ngiring nak durus, durus damu sampun ningak nagih ningak, Ratu. Oh, durus, durus Ratu, medal, medal Ratu. Oh, Déwan Kumiji. Oh, Déwan Kumiji. Sira nini aksi. Nara cara wadé. Ya, Ratu. Durus, durus medal, Ratu. Sapa pikiranku? Oh, medal kanang pertiwi. Apa? Teja bayu muang akasa. Rem-rem pinaka tejaning Hyang Baskara. Rih, apa pikiran sira? Inggih titiang Ratu. Enak kok itu. Deleng-deleng sira ibuntu kayungan. Kang kadiang punapa? Ibuntu kayungan. Inggih Ratu, sesuunan titiang. Yén sakanitan titiang, Palungguh Ratu, sakadi Sang Hyang Bairawi, sakadi Sang Hyang Bairawi, Ratu. Sang Hyang Bairawi. Inggih, sayuwakti, Ratu, sayuwakti. Ayo, kita tuh, tuturi lampah sira. Ibunda. Inggih titiang Ratu. Jog setata rumasa bagia. Napi, napi mawinan, Ratu? Ané ngawinang paliwara, mémé rumasa bagia kanti mangkin. Sing wénten singsal. Wantah mémé sida ngamaling pianak uri. Nih, yakti niki, Ratu. Iya, kal aturang mémé. Kal dadiang mémé padaksina. Majeng ring Ida Hyang Hyangning Durga Bhairawi. Inggih, inggih, Ratu. Titiang jagi sairing, Ratu. Paliwara. Inggih, titiang, Ratu. Mangké amit ikanang panah Puri Atanti. Inggih, inggih, Ratu, mangkin titiang jagi sairing. Ngiring, Ratu, mangda nincap niki kesaktian Ratu. Ngiring, paliwara. Waduh. Inggih, titiang, Ratu. Amit ikanang panah Puri Atanti. Inggih, inggih, Ratu. Jantos dumun, Ratu. Niki titiang sampun ngambil, Ratu. Waduh, waduh. Inggih, titiang, Ratu. Mangké keneh mémé pacang makingkin, pacang makéling. Setara Gandamayu, sing ja ada lén. Wantah katurang panah Puri Atanti pinaka padaksina. Loro, ayu kita maduh. Puri lampah sira ibu. Siap sedia. Lanjut dulu, Ratu. Terus, terus, Ratu, terus, Ratu. Sira niki, Ratu? Siapa itu? Tuh, Ratu. Aduh, selapat-selapat ring margi Setara. Eh, beli-beli ajak dua niki. Udah selapat-selapat, pedang-pedang kéné. Adi jak dua, di. Wah, lo, jak telu nih. Ada bangsa wong samar sing. Hah? Ya, orang wong samar. Ya, wong samar. Ya, ini salah satu. Wah, di mana sih, tahu apa sih? Paliwara. Inggih, titiang, Ratu. Yén ning kéné modélné, macunduk di pos Setara. Nggih, yakti niki, Ratu. Cuma dua. Nggih, dua. Cuma dua kemungkinan. Yakti, yakti, yakti. Antara maling Nggih. atau pahlawan kesiangan. Antara maling atau pahlawan. Nah, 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 nah. Tuh, mémé. Tadi mémé. Ini gitu, nah. Mémé. Si tan ada sing salah, ada marah. Apa bener? Bener. Kebenaran. Yuni pas. Pas saja. Ya, kebenaran. Mau pulang meja. Nah, pas. Pas. Mantap. Eh? Jangan mataken nek ini. Saja mémé ngemandung panahné I Ular Tati. Aku mesti. Sudah tertangkap belus kamu? Wah, bener. Wah, saja ya, nih, saja. Yo, nih. Kan, Ratu. Nih, di renon tuh, nih, yo. Wah. Turah batin dia aja, oh. Banyak malah dia pasti dapat polisi. Nih, panah nih. Apa? Iya, ada banyol, Nyoman. Man, banyol, man. Yo. Yo. Mas, ya. Oh. Ya, mau taken ke mémé. Lawan mémé genep pianak.